Pa loke ta trata e prome stap ta e lansamento di e formulario digital pa esnan cu a haci peticion pa permiso di taxi den pasado pa por confirma nan interes actual. E meta ta pa centralisa e peticionnan bou di Departamento di Transporte Publico pa yuda trece mas structura y claridad den e proceso di peticion di permiso. E formulario aki lo ta disponibel di 1 di december 2023 te cu 1 di februari 2024 riba e website di BID, dus e website ta www.bid.aw den e tab di peticion digital y despues bo por yega na e formularionan pa ciudadanonan. Mi ta ripiti cu e formulario aki ta disponibel, ta digital y ta disponibel solamente pa esnan cu ya caba a entrega un peticion pa permiso di taxi den pasado. Mirando cu esaki ta e permiso cu ta wordo mas pidi y nos kier atende cu esaki na e prome instante. Pa medio di e formulario digital lo traha un lista di tur e peticionnan pendiente a base di e fechanan cronologico. Dus e ta a base di first in, first out. Den transcurso di e siguiente lunanan nos lo sigui traha riba diferente di e otro maneranan pa digitalisa completamente e procesonan di DTP. Mi ta kere cu nos tur por ta di acuerdo cu nos mester sigui pusha pa digitalisacion den e procesonan gubernamental, specialmente ora ta trata di permisonan. Nos ta boga pa transparencia pa fortifica e confiansa entre ciudadano y gobierno, unda cu tur peticionnan ta wordo atendi cune na un forma debidamente. Di parti di e Ministerio di Transporte, conhuntamente cu DTP, dus e Departamento di Transporte Publico, nos lo sigui traha pa modernisa e servicionan y haci, pa loke ta trata e sistema di digitalisacion, mas accesibel na comunidad di Aruba. Si ta rekeri asistencia pa por tuma contacto cu e oficina di BID y asina cu nan bo ta traha un cita pa nan por duna bo asistencia pa con pa yena e formulario.